Mér langar að deila með ykkur hérna frétt sem að ég sá á netinu varðandi Vladimir Putin, Rússlandsforseta. En hann, sem sagt, fyrirsögnin er trúalegt frelsi afturkallað í Rússlandi. 7. júlí, núna, síðasta, þá undirritaði Vladimir Putin, Rússlandsforseti, löggjöf um lög gegn hryðjuverkum og hryðjuverkastarfsemi. Þessi lög taka gildi mjög líklega frá og með 20. júlí núna næstkomandi. Og þar hérna segir, og ég bara hraðspólaði svona yfir þetta, að öll persónleg boðun á götum og í einstökum heimilum er nú takmarkaður. Fólk getur sótt sérstakt leyfi til að boða, en það er ekkert endilega þar með sagt að það fái frelsi til þess að boða. Rússneski trúaðir einstaklingar og trúboðar verða undir stöðugu eftirliti embættismanna og nágranna. Og brot á þessum lögum varða sekt upp að allt að $800 og samtök sem brjóta þessi lög að þau þurfa að borga sekt upp á $15,500. Og útlendingar sem koma og ætla að vera einhverju trúboðar eða brjóta þessi lög líka, að þeim verður strax vísað á landi. Og allt trúboð í Rússlandi, að það er líka, þetta gildir líka internetið. Þeir eru bara að negla fyrir allar hérna möguleika að boða eða koma saman. Og meiri segja sem sagt, fólk má ekki koma saman og ef þú mátt ekki kalla einhverja einstaklingar sem eru vantrúar, þú mátt bara ekkert boða. Og kirkjan í Rússlandi, hún hrópa núna Guð. Það er verið að fasta og biðja í Rússlandi. Og ég hef oft sagt hérna á líku okkurum einasta hvíldardeginni að við erum enn getum við komið hér saman og lofa Guð. En sjáið þið, hvað er að gerast í heiminum? Þetta er bara rétt byrjunin. Og við eigum eftir að fá að upplifa marga skringilega hluti og erfiða. Þannig að við skulum njóta þess að koma saman, segja hvort öðru, hvetja hvort annað til að koma á samkomu og lofa Guð og eiga þetta samfélag því að það gerir okkur bæði, það styrkir okkur, við uppberum hvort annað og svona höldum utan hvort annað því við þurfum á því að halda. Árásirnar eiga eftir að verða gífurlegar. Og njótum þess á meðan við getum að boða Jesú Krist. Amen. Langar bara að við syngjum samanir. Hvíli sál þín glöð í faðmi frelsarans. Við vitum ekki hvenær, við getum ekki tekið þessa afstöðu, verðum heft til að boða Jesú Krist. Við skulum syngja saman. Takk í vel undir.